Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паттӑрсене асра тытмалла. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи салтаксем ҫинчен ачасем ытларах пӗлччӗр тесе Возрождение фонд тӑватӑ тапхӑртан тӑракан ятарлӑ проект шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсем пуррипе тӗнче илемлӗ, вӗсем килӗшӳне упраҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсем Ҫулталӑк хӗрарӑмӗ конкурсра тупӑшрӗҫ. Вертолет ӑсталама ӗмӗтленет Патӑрьел районӗнче пурӑнакан Эдуард Плечова ял-йыш ку пирӗн тӑрӑхри Кулибин тет. Пӗлтӗр республикӑра 77 миллиард ытла тенкӗлӗх ял хуҫалӑх таварне туса илнӗ. Ҫакӑн пирки тата ытти ыйту тавра калаҫрӗҫ республикӑн агропромышленность комплексӗпе апат-ҫимӗҫ пасарӗн улшӑнӑвӗсене сӑнаса тӑракан, ҫийӗнчех кирлӗ йышӑну тӑвассипе тимлекен правительство комиссийӗн тата ял хуҫалӑх министерствин пӗрлехи ларӑвӗнче. Унта районсен администрацийӗсен ертӳлӗхӗсем, ял хуҫалӑх предприятийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. 2019 ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем пысӑк тухӑҫпа савӑнма пултараҫҫӗ. Тӗш тырӑ туса илессин кӑтартӑвӗ лайӑх. Гектартан вӑтамран 27 центнер тухнӑ. Ҫӗрулми ҫитӗнтерессипе те малтанхи ҫултан лайӑхрах ӗҫленӗ. Вӑтамран пӗр ӗнерен ҫулталӑкне 6000 килограмм суса илнӗ. Предприятисенче ку кӑтарту 7000 килогрампа танлашать. Ҫакӑ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑк. Сӗт суса илесси пирӗн 18 ҫулпа танлаштарсан ӳсрӗ 34%. Ҫавӑн пекех аш-какай туса илесси те 19 ҫулта пулчӗ 18 ҫулхинчен 22% нумай. Эпир 2018 ҫулта ятӑмӑр ӗне выльӑх ӗрчетмелли вите 2000 пуҫлӑх. Ҫавна шута илсе ӗне выльӑх шутне те ӳстерме пултартӑмӑр. 800 пуҫа яхӑн. Пӗлтӗр республика агропромышленноҫне пулӑшма патшалӑх 2,80 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ малтанхи ҫултинчен 2,40 процент ытларах. Кӑҫал ҫак тӗллевпех 3% ытларах укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӑратлӑ ӗнесен кӗтӗвне пысӑклатнӑшӑн, сӗт сӑвӑмне ӳстернӗшӗн мухтарӗ. Ҫапах та ӳсӗмсемпе лӑпланмалла мар. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах ӗҫлемелле терӗ. Олег Алексеевич кӑҫал 200 пуҫ выльӑха вырнаҫтармалли комплекссем, комбикорм хатӗрлемелли заводсем тумалли, ҫӗнӗ техника туянмалли, ҫӗрулми туса илессипе вӑйлатмалли программӑсене пурнӑҫлама хастартарах хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Кӑҫалтан вӑя кӗртнӗ ял ипотекин 3 процентлӑ ставкине пӗчӗклетес тӗллевпе республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрас ыйтупа пуҫару турӗ. Пирӗн ял хуҫалӑх территорийӗнче ялта 40 ытла процент халӑх пурӑнать. Паллах, ҫакӑнта питӗ кӑткӑс ыйту вӑл ӗҫ вырӑнӗ. Ҫавӑнпа пирӗн вот ҫак пулӑшусене эпӗ хамӑр палӑртса хутӑмӑр. Вот ял хуҫалӑхӗнче пысӑк квалификациллӗ ӗҫ вырӑнӗсем нумайрах пулччӑр тесе, унта тӗрлӗ енлӗ производствӑсем аталанччӑр тесе. Унсӑр пуҫне ипотекӑпа пӗрле пулӑшса пырса эпир ял сӑнарне пачах ылмаштарса ялта ыранхи кун пачах урӑхла пурӑнмалли условисем туса парасшӑн. Агропромышленность предприятийӗсен аталанӑвне Олег Николаев Росагролизинг пӗрлешӳ тӗп директорӗпе Павел Косовпа та сӳтсе яврӗ. Паянхи кун ӗҫлекен предприятисем нумайрах техника илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир вот калаҫаталтӑмӑр темиҫе предприяти паянхи кун тӗрлӗ енлӗ техника тӑвакансем агролизинг валли хӑйсен техникине тӑратса вара ытти регионсенчи ӗҫлекен вот ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен предприятисем валли усӑ курма май парӗҫ. Ҫӗнӗ енлӗ направленисем пур Росагролизингра. Ку пӗрремӗш тырӑна тӗрлӗ енлӗ типӗтсе упрамалли майсем предприятисем тӑвас енӗпе. Вӑл предприятисене пӗтӗмӗшле пулӑшса пыраҫ, мӗншӗн проект ӗҫӗ, ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫӗ, ӑна хута ярас ӗҫе пӗтӗмӗшле пӗтӗм комплекспа пулӑшса пынӑ май эпир паллах ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑн пек проект тӑратса ҫак пулӑшӑва илесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ял ҫынни хуҫалӑх тӗрекӗ. Тӑван ялти колхозра чунтан парӑнса ӗҫлени пысӑк телей тет Елчӗк районӗнчи Эмметево хуҫалӑхра ӗҫлекен Винарий Захаров. Выльӑх-чӗрлӗхпе пӗр чӗлхепе калаҫса вӗсенче хӑйӗн чун киленӗҫне тупнӑ вӑл. Тӑрӑшуллӑ ӗҫченпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Чӑн та, «Эмметево» хуҫалӑхра хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем вӑй хуни тӳрех сисӗнет. Вӗсенчен пӗри вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ Венарий Захаров. Вӑл килен-каянпа ҫеҫ мар, выльӑх-чӗрлӗхпе те пӗр чӗлхепе калаҫать тейӗн. Апатне хатӗрлемелле-и, хуҫалӑхри ытти ӗҫе пурнӑҫламалла-и – ку Венарий Константиновичшӑн савӑнӑҫ ҫеҫ. Ирхине тӑваттӑра тӑрса кунта килетпӗр ӗнтӗ эпир ферма. Килетпӗр, малтан пӑхса ҫаврӑнатпӑр веҫ, чипер йӗркеллӗ тӑнине те унта. Все, унта хӗрсем килӗҫ ман тата пулӑшма. Ӗне сумашкӑн. Ахаль килӗшет выльӑх-чӗрлӗх. Ял ҫынни ӗнтӗ выльӑх-чӗрлӗхе кӑмӑллать ӗнтӗ. Эмметево хуҫалӑхра ытларах выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илес енпе ӗҫлеҫҫӗ. Малтан хуҫалӑх вӑй илме пуҫланӑ чухне хӑйсен кӑтартӑвӗсене район хаҫатӗнчи аялти йӗркесенче шыранӑ пулсан, халӗ вӗсем яланах малтисен йӗркисене сӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре, паллах, хуҫалӑх ертӳҫин ҫеҫ мар, кунта тӑрӑшакансен тӳпи те пысӑк. Кӑна ӗнтӗ эпир пӗччен тунипе, эпир пӗччен ӗҫленипе, хозяйкипе ӗҫленипе май пулмасть. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫлекен ҫынсем, главный специалистсем, бухгалтерсем пурте тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Венарий Захаровпа пӗрле хуҫалӑхра тепӗр 3 ял ӗҫченӗ вӑй хурать. Тӑван колхозра ӗмӗрне ирттереҫҫӗ вӗсем. Таҫта аякка тухса кайма шухӑшламан та, шухӑшламаҫҫӗ те. Каларӑшри пекех, хамӑр ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, ҫав тӑрӑхрах кирлӗ эпир, теҫҫӗ вӗсем. Нумай ӗҫлемелле. Рацион тесе каларӑм, рациона пуянлатмалла. Сенаж, утӑ, сенаж, силос. Унсӑр пуҫне эпир жом илетпӗр, жмых илетпӗр, микро-макроэлементсемпе пуянлататпӑр. Монокальций фосфат, трикальций фосфат, унтан тата мӗнле витаминсем кирлӗ, вӗсене эпир пурне те рациона тӗрӗслесе тӑрса ҫитерсе пыратпӑр. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хума нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре пӗлӳ илнинчен ытла чун ыйтни кирлӗ. Венарий Захаровӑн та, Эмметево хуҫалӑхри ытти ӗҫченсен те малаллахи тӗллевӗсем пысӑк. Ҫулла акӑ 200 пуҫ выльӑх валли ӗне витине хута ярасшӑн кунта. Вӑл хальхи технологисене пӑхӑнса ӗҫлӗ. Ҫакӑ кунти ӗҫченсене самай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков. Вӗсем пуррипе тӗнче илемлӗ, вӗсем хӗвел пек ҫутатаҫҫӗ. Шупашкар хулинче Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ «Ҫулталӑк хӗрарӑмӗ 2020» конкурс ирттерчӗ. Унта чи маттур та хастар хӗрарӑмсем хутшӑнчӗҫ. Ренада Федорова конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. 2013-мӗш ҫултанпа вӑл социаллӑ пулӑшу паракан центра ертсе пырать. Ҫулсерен 53 000 ытла ҫын ҫак центрта тӗрлӗ енчен пулӑшу илет. Унта пурӗ 264 ҫын ӗҫлет. Шанса панӑ лава ҫирӗппӗн туртмаллине, ертсе пыма пӗлмеллине палӑртать ертӳҫӗ. Кирлӗ вӑхӑтра премӗк парса хавхалантарма та, айӑпа кӗрсен пиҫҫиххи пама та тӳр килнине калать. Ӑмӑрту малалла аталанма хистенине пӗлтерет. Чӑнах та кунта хӗрарӑмсен хутшӑнмалла, ӗҫре ларнипе ӗҫ тухмасть, хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартмалла, ӗҫре кӑна пултараймаҫҫӗ хӗрарӑмсем, вӗсен тӗрлӗ енчен ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак конкурссене хутшӑнсассӑн вӗсен как раз хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Хӑв телейлӗ пулсан ыттисене те телейлӗ тумалла. Ҫапла тӗллевпе пурӑнать те Ренада Федорова. Конкурсра вӑл ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Унпа пӗрле пурӗ 12 хӗрарӑм тупӑшрӗ. Кашни хӑйӗн тытӑмӗнче пултарулӑхне кӑтартрӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ конкурса виҫҫӗмӗш хут ирттерет. Пухӑннисем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫакнашкал конкурссем йӗркелени хӗрарӑма чысланине, хисепленине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Кӗҫех Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи, унӑн салтакӗсем ҫинчен ачасем ытларах пӗлччӗр тесе «Возрождение» фонд тӑватӑ тапхӑртан тӑракан ятарлӑ проект шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсенчен пӗри «Чӑваш ҫӗрӗн паттӑрӗсемпе ҫыхӑннӑ урамсем» ятпа тухнӑ брошюра. Вӗсемпе чӑн малтан паллашакансем Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ачисем пулчӗҫ. Уруков, Афанасьев, Анисимов, Кочетов, Орлов, Сапожников урамӗсемпе Шупашкарта кунсерен вун-вун ҫын иртсе ҫӳрет. Анчах та ку е вӑл урама мӗншӗн ҫак ята панине чылайӑшӗ пӗлсе те каймасть. Ҫакна тӗпе хурса «Паттӑрсен урамӗсем» проектпа килӗшӳллӗн ятарлӑ брошюрӑсем пичетленӗ. Ачасене кӑсӑклӑ пултӑр тесе вӗсене ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Ачасем журнала алла илсенех вӗсем уҫса хучӗҫ те пӑхма пуҫларӗҫ. Вӗсем ҫак журналтан хула ячӗ хулари урам ячӗсене мӗншӗн ҫавӑн пек ят панине пӗлеҫҫӗ. Паллах, ҫак проект ачасене питӗ кирлӗ, вӑл пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен ҫак проекта хутшӑнса ачасем мӑн аслашшӗсем ҫинчен, мӑн асламӑшӗсем ҫинчен ытларах. пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен проект темиҫе тапхӑртан тӑрать. Кунта вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксен конкурсӗ те, сӑвӑсем вулакансен тупӑшӑвӗ те кӗрет. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне пуҫламӑш классенче вӗренекен кашни шкул ачиех хутшӑнма пултарать. Чи маттуррисене тӑван радио эфирне чӗнсе илӗҫ. Проект авторӗ Наталья Николаева палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ку пуҫару интернет уҫлӑхӗнче те пулӗ. Унта вара Раҫҫейри мӗн пур хула хутшӑнма пултарӗ. Мӗншӗн тесен кашни хуларах Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленекен урам пур. «Республика» кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫулсӑр ҫӳрекен машина, юр тӑрӑх каякан техника, пӗчӗк трактор тата ытти те. Патӑрьелӗнчи Плечовсен картишне трактор музейӗ тейӗн. Чылай ӗҫе ҫӑмӑллатма май паракан агрегатсемпе хӑйсем те, кӳршӗсем те усӑ кураҫҫӗ. Вырӑнти Кулибинпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Мӗн пӗчӗкрен трактор-машинӑпа кӑсӑкланнӑ Эдуард Плечов Тури Туҫа ялӗнче пурӑнать. Ача чухне конструктор пуҫтарнӑ пулсан, паян ӗҫе ҫӑмӑллатма май паракан техника ӑсталать. Шухӑшне интернет уҫлӑхӗнчен илет. Ҫулсӑр-мӗнсӗр ҫӳрекен машинӑна тума Эдуарда 5 уйӑх кирлӗ пулнӑ. Пӗтӗм ҫӗре кӗрсе тухма пултарать. Пылчӑк тӑрӑх, болото тӑрӑх, шыв тӑрӑх, шывра ишет. Пӗтӗм ҫӗре ҫӳремелли япала. Ялтан 8 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ утара ҫитсе килме питех те кирлӗ агрегат пулса тухнӑ. Ҫуркуннепе кӗркунне пылчӑклӑ ҫулсемпе ытти техникӑпа ҫитме хӗнтерех унта. Вӑл ҫеҫ те мар, сунарпа кӑсӑкланакан ӑстаҫӑ вӑрмана та, пулла та ҫӳрет ку тракторпа. Мӗнпур ӗҫе техникӑпа тума хӑнӑхнӑ ҫемьере вуттине те алӑпа ҫурмаҫҫӗ. Куна валли Эдуард ятарлӑ хатӗр ӑсталанӑ. Наянланса пыратпӑр-и, пуртӑпа ҫурас килмест. Мӗн ӗнтӗ, папашӑпа аттепе анне те ӗнтӗ вӑхӑт уже ватӑлса пыраҫ. Вӗсене тоже йывӑртарах, вӗсене пулӑшу пултӑр тесе ҫав пек техника туса патӑм. Да. Хам та использоваться, хам та ватӑлап. Кайран хамӑн та ҫурас килмест. Тимӗр-тӑмӑртан тунӑ хуҫалӑхра кирлӗ техникӑпа хӑйсем ҫеҫ мар, кӳршӗсем те хапӑл тусах усӑ кураҫҫӗ. Сӗнӳ-канашпа та Эдуард патнех килеҫҫӗ. Камӑн мӗншӗн вӗрилес, пӗрремӗш сразу ун патне звонить, шӑнкӑравлаш, мӗн тӑвас, чӗнеҫ. Эдуард Николаевич мӗн тумалла? Вара пӗтӗмӗшне пулӑшма тӑрӑшать ӗнтӗ май ҫитнӗ таран. Мана чӑн малтан трактор туса пачӗ, пӗчӗк трактор тележка, пӗтӗм мӗне улма ҫыраканни, улма кӑлараканни, унта сӳре, косилка, ҫавсемпе пуринпе те ӗҫлеме пултарать. Унтан хыҫҫӑн тепӗр трактор пысӑкраххине туса, унпа тоже курӑк ҫулаҫ, мӗн тӑваҫ, любой ӗҫ тӑвакан, в общем, ӗнтӗ килте мӗн ӗҫлеме пур, ҫавсем пӗтӗмпе ӗҫлеме пулать. Кил хуҫалӑхӗнчи ӗҫсене пурнӑҫлама пултаракан агрегатсем пахалӑхӗпе лавккарисенче нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ, чылай енӗпе лайӑхрах та. Мӗн тунипе вара Эдуард лӑпланса ларасшӑн мар, пурӑна киле вертолет ӑсталасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Кашни ача тулли пурнӑҫпа киленме тивӗҫ. Сывлӑх енчен хавшакрах ачасем те ыттисемпе танах ҫутҫанталӑк илемне туйма, аталанма, ашшӗ-амӑшне савӑнтарма ӑнтӑлаҫҫӗ. Хӑлха япӑх илтни е пач та илтменни хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ реабилитаци мелӗсем пулӑшнипе пурнӑҫпа туллин киленме чӑрмав кӑларса тӑратмасть. Паян шӑпах та хӑлха тата хӑлха сывлӑхне упрамалли кун пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сурдополиклиникӑна ҫитсе килчӗ. Сурдополиклиника 537 ачана сӑнаса тӑрать. Вӗсен пурин те ҫуралсанах хӑлха илтессипе чӑрмавсем пулнӑ. Ҫакӑ вара пепкен малашнехи аталанӑвне те витӗм кӳрет. Хӑлхапа ҫыхӑннӑ чире маларах тупса палӑртни тӗрӗс сиплев мелӗсене палӑртма тата хӑлха валли ятарлӑ аппарата суйлама май парать, тесе палӑртать Галина Васильева сурдолог. Пач илтмен ачасене те хальхи вӑхӑтра пулӑшма пултараҫҫӗ. Раҫҫейре кохлеар имплантаци операцисене 1991 ҫултан тума пуҫланӑ. Шупашкар хулинчи сурдополиклиникӑра ҫак операцисене хальлӗхе ирттермеҫҫӗ. Ҫапах та кунта кашни ачана тимлӗх уйӑрса тус-юлташсемпе хутшӑнма, атте-анне сӑмахне илтме шанӑҫ парнелеҫҫӗ. Марина Сюдамова кунта Арина хӗрӗпе тӗрӗсленме ҫӳрет. Йӗкӗрешсенчен пӗри илтменнине ултӑ уйӑхра асӑрханӑ ашшӗ-амӑшӗ. Паянхи кун шӑпах асӑннӑ операци хыҫҫӑн Арина калаҫма та аван пуҫланӑ тесе пӗлтерет амӑшӗ. Клиникӑра тӗрлӗ сиплев мелӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Аудиометр ачан хӑлхи еплерех илтнине палӑртма май парать. Кӗҫӗнреххисемпе вара вӑйӑ мелӗпе тӗрлӗ хӑнӑхтарусем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ ачана малалла тӗрӗс аталанма пулӑшать. Пӗрисем вӑрҫӑра хаяррӑн ҫапӑҫнӑ, теприсем тылра паттӑрла ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Ҫак ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикинчи истори архивӗнче курав уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре 79 ҫын Совет Союзӗн паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсенчен 65-ӗшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Куравра архивра упранакан уйрӑм ҫынсен фондӗнчи хутсене, ытларах ҫырусемпе сӑн ӳкерчӗксене кӑтартнӑ. Ҫырусене вуласа вӑрҫӑри лару-тӑрӑва пӗлме пулать, тылра юлнисем мӗнле ӗҫлесе, мӗнлерех шухӑшсемпе, мӗнлерех хуйхӑ-савӑнӑҫпа пурӑннине пӗлетпӗр. Александр Николаевич Боголюбов, пирӗн генерал-полковник, Совет Союзӗн геройӗ, вӑл виҫӗ фронтӑн начальник штабӗ пулнӑ. Вот ун ҫырӑвӗсем, фронтран ҫырнӑ ҫырӑвӗсем, ҫав ҫырӑвӗсене пӑхса ӑнланса илме пулать. Вот мӗнле йывӑрпа пире ҫав ҫӗнтерӳ пулнӑ пирӗн халӑхшӑн, пирӗн ҫӗршывшӑн. Вӑрҫӑ пуҫлансанах Чӑваш Республикинче вӑрҫӑ чаҫӗсем йӗркеленнӗ. Документсенче ҫак ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине сӑнласа панӑ. Ҫӗр-ҫӗр ҫын пӗрремӗш кунсенчех хӑйсен ирӗкӗпе ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Вӗсен ячӗсене те манӑҫа тухма памаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикине пур 60 ытла предприяти куҫса килнӗ. Ҫынсен кӗске вӑхӑтра вӗренсе стан умне тӑма тивнӗ. Пуҫне тӑшман илнӗ ҫӗрсенчен куҫса килнисене хӳтлӗх панӑ. Пурте пӗрле тӑшманран хӳтӗлеме Сӑр хӗррипе окопсем чавнӑ. Тылри халӑх вӑрҫӑри салтаксене мӗнле пулӑшнине пӗлме пулать. Сӑмахран, ял хуҫалӑхра мӗнле пурӑннӑ, мӗнле условисенче ӗҫленӗ тата вӗсем мӗнле фронтра пулӑшнине ҫакӑнта вырнаҫнӑ документсем, фотодокументсем каласа параҫҫӗ. Кураври экспонатсен пӗр пайне пӗлӳ ҫурчӗсене илсе тухӗҫ. Ҫапла майпа вӗсемпе тата ытларах ҫын паллашма пултарӗ. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.